Kardom kadokave aphanta, pini a-video along abangke YouTube profile kosonsi kachechange ma labangsi neli thanji. Lasi nanglitum jongsi chininelang pulote kecheng pen kejut an langra, nanglitum sitame charli tha. Lasi non neli nangpaklang ponphitpo, kechengsi lake nanglitum Chrome browser mate Google along damnon. Anke dak abangke ketokni ke YouTube Creator Studio. Labang nanglitum tok nangpo, search non. Search det pen lote lake athaksi kipi a-link mate a-website along abangsi nanglitum ber nangpo. Si berlonang. Anke ladak abangke nanglitum nangli YouTube channel along pipi a-problem si nanglitum kachinine kedo ma, o lahai abang nanglitum abang dak tok pen nanglitum arju ta melo ba search ta melo, dak nangcheklangpo. Lapen kaprek kaprek YouTube settings, nang privacy lahai pipi si nanglitum kachinine ason kedo ma ladak nanglitum nangli problem solve melo. Lasi non abangke picture kechange abangke nanglitum lapu right side nathu la sunflower a-picture labangke neli YouTube channel a-profile lo non amat. Lasi jongsi nanglitum change ji pulo tangte ladak la profile a-icon along abang nanglitum bernon. Dak berlo pu tangte anke a-channel a-icon lapen a-channel amen nangcheklanglo, JT Videos Karbi. Anke jongsi la camera symbol along berlo pu tangte photo file adim apot nangcheklangpo. Lasi select a photo from your computer. Labang nanglitum ber nangpo. Jongsi nanglitum photo change ji ba profile larji pu tangte nanglitum dak abang bernon, anke nanglitum gallery along pipi a-photo ba koso photo si nanglitum kepost ji ning hang ma nanglitum chongvai melo. Lasi non neli abangke, neli tame lahai ke chongvaipo. La neli sim labangsi neli postpo. Nangpadovet nang. Anke lapu left side nathu set as profile photo labang neli berpo. Ladak lo pu tangte profile abang change iketlo. Lasi non neli nangpaklang thupo. Cancel. Anke non YouTube along damthu nang. Ladak abang neli change iketlo, lasi dak abang chok iketlo la kechange abangke. Lasi non abangke YouTube channel along damnang. YouTube channel along damlo pote la neli channel along cheberlote. Okay. Photo abang change lo. JT Videos, JT mo. Neli channel akimi lang lasi subscriber tame ong-o-e lang. Lasi neli pini a-video along abang la profile kechange a-tricks abang pini la-ansi nangtum aphan nangpaklang ponlo. Lapen non kevangji sitame video dobomji, lasi nanglitum tame jongsi subscribe kelang pote neli channel along subscribe button ber iktha lapen comment, like, share iktha. Lapen subscribe lo pu tangte bell icon tame ber iktha nanglitum. Lasi pini a-video abangke la-anchotlo.